Assalamu alaikum. This is Kamrun Nahar, Assistant Professor Biology, Greenfield School and College, Mirpur, Dhaka. The dear students of class 10 English version, how are you? I hope you are well and studies your lesson regularly and follow my online class also. Okay, today is chapter 12. Chapter 12 is very important for you because previous year from this chapter no important question. Okay, no important question selected from board question. So for you this chapter is very important. Here the structure of DNA also very important question from this chapter, and sexual reproduction XX and XY another important question also. So be attentive. Chapter 12. Chapter 12 is heredity in organism and evolution. Today is lecture 1. Okay, here one creative question. So look at the stem. A cute daughter is born in Ratan's family. Okay, Ratan's ফ্যামিলিতে একটি সুন্দর মেয়ে জন্মগ্রহণ করেছে. দ্য চাইল্ড ইজ অ্যাজ বিউটিফুল অ্যাজ হার মাদার টু লুক. তার শিশু সন্তানটি দেখতে তার মায়ের মতো. আফটার এ ফিউ ডেজ দ্য গার্ল বিকাম পেল. কিছুদিন পরে দেখা গেল কি হয়ে গিয়েছে? পেল, ফ্যাকাশে. হ্যাঁ, besides this her cornea turns dull. তার কর্নিয়া ঘোলাটে হয়ে গিয়েছে. এভরিথিং ভিজিবল হেজি, এবং সব কিছুই কর্নিয়া ঘোলাটে হয়ে গেছে, সব কিছু ফ্যাকাশে, সব কিছু ঘোলাটে দেখাচ্ছে. ঠিক আছে, কর্নিয়া ঘোলাটে হয়ে গিয়েছে এবং সব কিছু সে ঘোলাটে দেখতে পাচ্ছে বা ঠিক আছে. দেখো, হোয়াট ইজ অর্গানিক ইভলিউশন? হোয়াট ইজ অর্গানিক ইভলিউশন? ইন span of some thousands years of time, 1 or 2 years not, it is some thousand years of time, the species of living organism from there emerge and survive, change themselves, furnishing new changes with them, and this is called organic evolution. Okay, span of some thousand years of time, the species of living organism for their emergence and survival change themselves. Okay, হতেই হবে, আর নয়তো সে পরিবেশে টিকে থাকতে পারবে না. হ্যাঁ, ফার্নিশিং নিউ চেঞ্জেস, নতুন ক্যারেক্টার হতে হবে, উইথ দেম, অ্যান্ড দিস ইজ কল্ড অর্গানিক ইভলিউশন. ওকে, দেন গো টু বি কোশ্চেন. ডাইনোসর হ্যাজ বিন এক্সটেন্ট. Dinosaur has been extinct from the world, but how cockroach are still alive? Dinosaur has been extinct from the world and cockroach. ডাইনোসর কেন বিলুপ্ত হয়ে গেল কিন্তু ককরোচ মিন্স তেলাপোকা. হ্যাঁ, তেলাপোকা কেন এখনও টিকে আছে? ঠিক আছে, সুন্দর প্রশ্ন কিন্তু. দেখো, অ্যাকর্ডিং টু ডারউইন, লিভিং বিংস অলওয়েজ হ্যাভ টু ফাইট উইথ আনফেভারেবল এনভায়রনমেন্ট টু সারভাইভ. তাই না? ডারউইনের মতবাদ অনুসারে লিভিং বিংস অলওয়েজ এনভায়রনমেন্টের সাথে কি করে যাচ্ছে? সারভাইভ করে যাচ্ছে. আনফেভারেবল এনভায়রনমেন্ট টু সারভাইভ. ওকে, দ্য অর্গানিজম হুইচ ক্যান সারভাইভ ইন আনফেভারেবল কন্ডিশন বাই অ্যাডাপ্টিং শুড বি অ্যাড্রেসড অ্যাজ দ্য ফিটেস্ট. যে টিকে থাকবে সেই হচ্ছে যোগ্য. দ্য ফিটেস্ট অর্গানিজম সারভাইভ বাই উইনিং দ্য কম্পিটিশন থ্রো অ্যাডাপ্টেশন. যে অ্যাডাপ্ট করতে পারবে সেই টিকে থাকবে. অন দ্য আদার হ্যান্ড, অর্গানিজম হুইচ ক্যান নট অ্যাডজাস্ট টু দ্য নিউ চেঞ্জেস ক্যান নট সারভাইভ অ্যান্ড গ্র্যাজুয়ালি বিকাম এক্সটিংক্ট. আর যে পরিবেশের আনফেভারেবল কন্ডিশনের সাথে টিকতে পারবে না সে কি হয়ে যাবে? পৃথিবী থেকে এক্সটেন্ড হয়ে যাবে, বিলুপ্ত হয়ে যাবে. ডাইনোসর বিকামস এক্সটিংক্ট ইন স্পাইট অফ ইটস বিং মাচ স্ট্রং. ওকে, ডাইনোসর অনেক শক্তিশালী হওয়া সত্ত্বেও কি হয়ে গিয়েছে? বিকাম এক্সটিংক্ট. দে বিকাম এক্সটিংক্ট বিকজ দে কুড নট অ্যাডাপ্ট ওয়েল উইথ দ্য এনভায়রনমেন্ট. ওকে,
বাট ককরোচ আর স্টিল অ্যালাইভ ফর দেয়ার অ্যাডাপ্টেশন ক্যাপাবিলিটি। ঠিক আছে, অ্যাডাপ্টেশন ক্যাপাবিলিটির জন্য ককরোচ টিকে আছে, বাট ডাইনোসর ইজ এক্সটিন্ট। দেন গো টু 3 নং কোশ্চেন ইজ explain the structure of substance which one is responsible for the baby becomes as like as mother. মায়ের মতো হওয়ার জন্য কোন উপাদান, যে উপাদানটি দায়ী তার স্ট্রাকচার বর্ণনা করতে হবে। ওকে, স্ট্রাকচার অফ সাবস্টেন্স, describe the or explain the structure of substance which one is responsible for the baby of the stem. Okay, become as like as mother, মায়ের মতো, as like as mother. Okay, so first one, this is the figure of DNA. Okay, here 2 strands, 1 and 2, and they are parallelly, and here SP, S means sugar, P means phosphate. Okay, SP. Okay, sugar, phosphate, 5 carbon sugar, phosphate, inorganic phosphate, and nitrogen base. Here 2 types of nitrogen base, purine and pyrimidine. Okay, and they are 4 in number, A, T, C, G, adenine, thymine, cytosine, and guanine. Okay, here A and T from 2 hydrogen bond, and C and G from 3 hydrogen bond. Okay, when you draw at least one structure, so this structure, and I prefer 2 structure also. Okay, here 5 carbon sugar and inorganic phosphate and nitrogen base, AT and CG. 5 carbon sugar means 5, 1 2 3 4 5. Okay, 5 carbon sugar, and inorganic phosphate, here inorganic phosphate, and here nitrogen base. Okay, the substance which one is responsible for the baby become as like as mother is DNA or deoxyribonucleic acid. Okay, deoxyribonucleic acid. DNA is the main component and carrier of the behavioral character of organism, and it directly carries the characteristics of parents to their offspring from generation to generation. Okay, you know also, from generation to generation, DNA. The structure of DNA described below. The main component of a chromosome is deoxyribonucleic acid, that means DNA. It is usually a double-stranded spiral structure of polynucleotide. This is spiral binding, spiral bond. Okay, spiral polynucleotide. One strand is complementary to the other. Here beginning 5 carbon, so end 3 prime, 3 carbon. Here 3 carbon, so end 5 carbon. So this is so they are parallelly. Okay, each other. In it there are 5 carbon sugar, nitrogen base, and inorganic phosphate. This is called nucleotide. Okay, here 5 carbon sugar, inorganic phosphates, and nitrogen base. This is called nucleotide. DNA is a stable substance in a chromosome. Nitrogen bases are of 2 types, A, purine and pyrimidine. Okay, A and G are known as purine, and C and T, okay, cytosine and thymine, are known as pyrimidine. The adenine of one strand bonds with the thymine of another strand by 2 hydrogen bond. Here AT and CG. Okay, AT and CG. Here 2 hydrogen bond, and CRG 3 hydrogen bond. So a strand of DNA is comparatively to another strand but not indicate to it. A complete twist in a helix. Complete twist means here to here. Okay, complete twist is 34 degree angstrom long, and in a complete twist there are 10 nucleotides.
here 10 nucleotides. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So there are 10 nucleotides. So between the adjacent of two nucleotides, 34 divided by 10, so this is 3.4 degree angstrom. Okay. It looks like a twisted ladder. The bases are connected fatty and horizontally it positioned from the main axis. The extent to extent or two axes of DNA are composed of consecutively arranged of sugar and phosphate. Okay, so this is sugar and phosphate. Okay, and internal nitrogen bases are plainly ligand. In fact, DNA is a precious thread, but in a prokaryotic cell, DNA is usually circular and the surface area would be a few microns to centimeters. It is composed of thousands of polynucleotides and the diameter of the twisted helix everywhere 20. This is okay. Diameter is 20 degree angstrom. So this is the structure of DNA. Okay, at least one picture you will must drawing. So the right side of picture you will be must. Then D nong. What are the causes for occurring such type of situation in the body of the stem? Give your opinion. Okay, in the baby of the stem. In the stem, the baby become pale after a few days. Her cornea turns dull and everything visible hazy. These are the symptoms of xerophthalmia. Okay, I repeat, xerophthalmia. So the baby was suffered from xerophthalmia disease. The disease xerophthalmia occurs due to the deficiency of vitamin A. Vitamin A. If the deficiency is not treated, the level of intensity of the disease increases. যদি এটা চিকিৎসা না করা হয় যত লেভেল বাড়বে এই রোগটা তত বেশি হবে। আর এই জেরোপথ্যালমিয়ার ফার্স্ট স্টেজের নাম হচ্ছে রাতকানা। ব্লাইন্ডনেস। দেয়ার আর night blindness. Okay, there are 7 to 8 level of xerophthalmia and night blindness. Okay, night blindness is the lowest level. So xerophthalmia ekdom lowest level er naam hocche night blindness. Generally 2 to 5 years old children suffer from this disease. The sensory rod cell of the eyes get damaged. You know sensory rod cell and cone cell. Okay, so sensory rod cell of the eyes get damaged. The patient cannot see in dim light. Okay, everything seems to be hazy. If the disease owns, the cornea turns cloudy. There are the symptoms of light blindness. Starting from night blindness, the 4th to 5th level of xerophthalmia can be cured by applying vitamin A supplement, okay, and medicine. If the disease becomes cured, there is no other alternative but surgical intervention or corneal transplant. Okay, যদি এটা ভালো না হয় তাহলে তোমার সার্জিক্যাল অপারেশন ছাড়া কোনো গতি নাই। ভিটামিন A enriched food such as fish, liver, whale liver, green vegetables, yellow and orange food and vegetables, ripe mango, banana, sweet pumpkin, carrot, mola and dhela fish or is necessary. Vitamin A capsule should be taken to prevent the disease. This question I take from the Dhaka Board 2019. So this question is very very important for you. Here some important question A and B we discuss now. Okay, some important question A and B. First one, what is purine? What is pyrimidine? What is purine? Adenine and guanine. Okay, A and G. Adenine and guanine base of DNA are collectively called purine. Okay, then what is pyrimidine? Pyrimidine in the structure of DNA, cytosine and thymine base are called pyrimidine. C আর T হচ্ছে pyrimidine, A আর G হচ্ছে purine. Okay, this is the question for 1 mark.
Which disease is the acquiring abnormal state of red blood cells? Explain. Which disease? The disease acquiring abnormal state of red blood cell is thalassemia. Okay, you know this disease is abnormal state of RBC. RBC means red blood cell, lohito রক্তকণিকা. Okay, because of this disease, red blood cells disintegrated, the patient suffers from anemia. Okay, suffers from anemia. This disease genetically passes from generation to generation. In Bangladeshi context, thalassemia is an important hereditary blood problem. Okay, nowadays, it is guessed that every year 7,000 babies are born with thalassemia, and at present the number of patients may be 1 lakh. It is an autosomal recessive disorder. That means when both father and mother are the carrier or both are the patient of thalassemia, only then does it thalassemia in the offspring. যদি বাবা মা দুইজনেরই থ্যালাসেমিয়া থাকে বা যে কোনো একজন যদি রোগের বাহক হয়ে থাকে তাহলেই তার বেবির থ্যালাসেমিয়া হবে। হ্যাঁ, দেন গো টু হোয়াট ইজ লোকাস। What is locus? The location of a gene throughout a chromosome is called locus. Okay, the location of a gene throughout a chromosome is called locus. What do you understand by evolution? ওটা দিয়ে একটু লিখতে হবে, একটু অন্যরকম দেখো। হোয়াট ডু ইউ আন্ডারস্ট্যান্ড বাই ইভলিউশন? নাম্বার 2, ওকে, ইন দ্য স্পেন অফ সাম থাউজেন্ড ইয়ার্স অফ টাইম the species of living organism change themselves, furnishing new characters. New changes with them for their emergence or survival is called evolution. Through evolution at the emergence of new species, many other species are lost in the passage of time. For instance, dinosaur came before our focus. It has been found that the species which possess the more ability to adapt through the way of evolution can suffer. So those who will attain the more ability to adapt with the environmental flow of life with the surviving for longer period of time. Okay, this is called the evolution. Then go to what is gene? Number 1 question. Okay, what is gene? What is gene? The unit of controlling all the visible and the invisible sign and characters of organism is called gene. Okay, they are positioned throughout the chromosomes of organism. কোথায় পাবে জিনকে? অর্গানিজমের ক্রোমোজোমের মধ্যে। ওকে, then go to why DNA test is required. Explain why DNA test is required. This is the question for 2. DNA test is required for evidence, witness, eyewitness, okay, depend judiciary system and ensure true justice. Okay, evidence, witness, eyewitness, dependent judiciary system of ensure true justice. A scientific and practical, okay, a scientific and practical method of DNA test is called DNA fingerprinting. Okay, a scientific and practical method of DNA test is called DNA fingerprinting. To perform the DNA test, the first required is an organic specimen, bone of a person. Okay, bone specimen hote pare bone, teeth, hair, blood, saliva, semen can serve as valuable organic specimen. The small profile on the place of occurrence of crime or profile from the specimen of victims, okay, of a crime is compared with the map obtained from the blood or organic specimen of a suspected person. যদি মিলে যায় তাহলে হচ্ছে সেই ভিকটিম, তাহলে তার সাথে, okay, সেই victim and he is the responsible for that, he or she. Okay, this is the one most creative important creative question, and some
important question A and B in from the chapter 12. So till then, Allah Hafiz. Kamrun Nahar Rina.